Ha-tt-an Kanada en direct. Iḥareq din aɛessas, ma tesɛa aɛessas. Ha-tt-an Kanada, iga tettargum, iga. L'ours blanc yezmer ad iɛac, iḥareq din Rebbi. Ina din Rebbi. Hna, muqel. Hna, les poteaux ur ttselliken ara din Rebbi. Ha-tt-an Kanada, hna les Algériens i tt-ilɛeben akk. Ha mi ɣerḍayen. Ha mi ɣerḍayen, muqel kan skerkaren akk. Ad yaker kilu baṭaṭa ad inejmeɛ uxxam am nanna. Ha, ḥerrek, ma d argaz ḥerrek. Ha-t-an. Moins 20, adfel, aḍu. Ma d argaz ḥerrek. Hna ad d-qqimen am iɣerdayen. Muqel. Muqel ad d-qqimen am iɣerdayen. Ha, muqel, muqel, muqel. Atan yiwen d aqbayli. Akka. Ur ak-d-iruḥ ɣer l'aéroport s tebluzt. Ha, tebluzt d apaki Marlboro. Am uɣerda. Ha. Ha-tt-an Kanada, aytma. Ha-tt-an Kanada. Ha-tt-an Kanada, leḥbab-iw, ha-tt-an. Yemma-k ad tettuḍ, iḥareq din Rebbi, Rebbi uɛessas, ma tesɛa aɛessas.